Ahee, namukela kambe ka Master Xitsonga Analyst. Channel ya of course ni ta khala yi bele manga the president yi ri karhi yi raha hosi ngo Mr Post then from there of course hi ta hi khetela hi Dr Joe Shirimani. Ndzi na ha tshami no hlamala ni fika ni mention-iwa hikwalano hi n'wini wa Gaza ni tlhela ni mention-iwa na hi Blessing kwalano King SA Edits ni ku ku endleka yini manjheni. Loko ni ya ka post ni fika ni kuma ku hayi ku na video yi nga postiwa of course hi Heavy Xivambu yin'we ya ti-big fans ta Benny Mayengani the president so a hi pfuleni hi twa ku endleka yini la. U nga ka people story yi nga ri na foundation mani. Mfana lowu wa dzaha leswi a swi dzahaka leswi ta ku karhata. Hi swona swi ku kumisaka makhwiri la. President Mayengani wa vulavula. Ni vule khale ni ku hi yimela album yin'we leyi humaka hi Friday. Hi ti-6 va nele n'wana. Ni ku ya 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 va nele. N'wana loyi wa hembo va nele n'wana. Mami yo va nele. U ri u cinisa vana. Va ri karhi va cina vana. Ni ku ya va nele n'wana. Ni ku ya va n'wana loyi nga ti endli va nele n'wana. Ni ku ya va nele n'wana. Ni ku ya va a yi le ku teni Dr Joe Shirimani. Thula misava ya ku onheni vhiki leri taka. U ni dlayelisa ni ta tlhela ni vona kahle lembe leri taka. Na ku mina as your head yi tlhe hetela of course yi perform na risimu of course ro va ni loyi leyin'wanyana na so swa twala ku mpela se i beef i beef that track ta hi khe hi yimela to tala ka album ya Dr Joe Shirimani as your head ni ku mina a ka ha zi ka ha ri ni na ha vula swo tala swi twarini guys swi twarini then of course hi ta hi khe so hi tlhela ka Dr Joe Shirimani so previously mi nga mi swi vona of course a hi fike hi endla a video about tracklist ya yona se a hi kombiseni ku ti-credits a ti kona laha hi assume ku swa ku ti vekiwe tlhelo and hi yona hi wona ntiyiso wa mhaka wolowo ti vekiwe tlhelo because ka siku namuntlha of course ra ti 4 ta December as you can see fike ni scroll ka account ya Dr Joe Shirimani fika ni kuma ku hoy ti-credits se ti cheriwini la na vote of thanks vhele vhele so hi ta hi khe hi hlaya swona hi vona ku swi tshamise ku yini vhele vhele hi swona leswi hi lavaka swona vhele vhele so ku tsariwa credits as you can see kwalano va ku recorded at Shirimani Studios sweswo ku rekhodiwa kwale studio xa vona Dr Joe Shirimani then engineered by Hlavusikiza and Sivara kwalano mixed and mastered by Dr Joe Shirimani at Shirimani Studios yo yi nga master guys a yi tshama yi hopa Dr Joe Shirimani ku master like as long ku mastera yona lani hence ni vula as Master Tin always ni ku mi nga judge clip loko swi ta ka music wa Dr Joe Shirimani yimelani risimu ra straight because mastering like quality yi tshama yi ri top and mina ku hi sweswiwa ni ranka as the best for now na consider the fact yo yi va yi kha yi mastera ti-different genres a yo ni ta swa Xitsonga ntsena like ya endla na swa house ma swi twa na sweswi na hip hop ya mastera na R&B like yi endla everything ma vona mhaka leyiwa so producers kwalano ndzi Benny Mayengani, Sivara, Hlavusikiza and Dr Joe Shirimani so Limpopo Poison as a whole yeah yi producing ka this album no, it's different ka Dr Joe Shirimani ku hala ka Benny Mayengani hala Sivara a yi nga ri producer la so la na yona yi produce hinkwavo ti-producer then composers it's Benny Mayengani, Sivara, Hlavusikiza and Dr Joe Shirimani swa ku hinkwavo va composini la so even hlawu swa ku composini ne composini na yena ku ri ka ti-composers then backing vocals ku na Sivara kwalano ku na Benny Mayengani ku na Ntsako Shirimani Dr Joe Shirimani oh n'wana yi n'wi cherini ka ti-backing vocals voice ya yena yi va yi ri kahle I see then keyboards by Hlavusikiza and Sivara and then what's this very A&R ni sechini nyana la so A&R la very stands for artists and repertoire. As you can see kwalano, and it's a department of record label or music publisher that's responsible for finding, developing and overseeing new artists and songwriters. Yeah, as you can hear, so swi loko lava vanhu lava nga responsible vo va lava new talent out there. Yeah, tanihileswi va kombisa ku ri va nga yingisela various music, ku attenda the various like venues or events ku va kha va kuma ti-new artists and stuff like that, no negotiate ti-deal. Kahle kahle, it's more like ti-agent. Yeah, I think hi nga yi veka tanihi swi nga ta hi olovisela swilo, ti-agent. So ta vona Dr Joe Shirimani. So these people, of course, it's Unathi Memela Brethon Shirimani, D G Ralph, then management yaleyo hambi vi ri Nefertiti. Yeah, hi yona new management, of course, ya Dr Joe Shirimani. There's their logo there. Your website, www.drjshiriman.co.za. So yi release, of course, yi tlhe yi maketiwa hi Team Shirimani kwalano. Then distributed by The Orchard. Sweswiya swi fambisana na swa va Sony sweswiya. So a yi le ku hembeni mkhulu ku yi le under Sony and stuff like that. And then published by Team Shirimani Music, Team Shirimani or Limpopo Poison Product, as you can see. And then swa bookings and details hi sweswi kwalano. Ngo vheta ya ka ti vote of thanks, se ni ta zama ku hlaya fast, guys, se swi hlayeni nyana yo, but I will try my best. Let's go. Ya, va kombisa ku thank you. Ndzi rhandza ku khensa Xikwembu eka hinkwaswo swa vutomi bya mina. Ni khensa na vatswari va mina ku va mi tswale nhenha eka vuyimbeleri bya Xitsonga. Papa, a moya wa n'wina wu etlela hi ku rhula. Vamakwerhu, sesi Oma, sesi Khombo, buti Kenny, moya wa n'wina a wu etleli hi ku rhula. Wa ku tsala ku a moya wa n'wina a wu etleli hi ku rhula, nkoko xizambikwa yani. Ni komba ku swi tlula swa a moya, ni twa swi okay. Tinhlamulo hinkwato ti le ka Yehovha wa matilo. Sesi Tinyiko na vatukulu hinkwavo, ni khensa nseketelo. Ndyangu wa mina, ku nga mhani Shirimani na vana va mina, ni khensa swinene ku ni hlayisa na ku ni seketela eka hinkwaswo leswi ni swi endlaka. Hosi a yi mi endle hi tintswalo. Limpopo Poison, ku nga Benny Mayengani, of course, va ra kwalano na Hlavu. Album leyi a yi nga ta va kona handle ka n'wina. Ni khensa ku tirha hi ku tiyimisela na rirhandzu leri mi ni kombaka rona masiku hinkwawo. Hosi a yi ni hlayiseli n'wina na mindyangu ya n'wina. Team Shirimani, hi swin'we, one way. Ndzhaku hi le kule. A hi yeni mahlweni hi phama vunanga byo tsokombela eka Vatsonga va hina. Flora N'wachauke, General K, ni khensa emotional support ya n'wina masiku hinkwawo eka ntirho wa hina. A hi tirheni hi ya mahlweni. Management wa mina, ku nga Nefertiti Communications, inkomu ku tirhisana na n'wina. Mintirho ya n'wina yi le ku vulavuleni, as you can see kwalano. The Orchard Online Distribution, ni khensa ku va mi ni amukele hi mandla mambirhi. Sony Music, hi le kaya. Ti-sponsors, hi laha ti-sponsors ku na va Dr Tsetse Ramatsekisi, ku na Dr Mtsenga, ku na Howard Mashaba, ku na Steve Nkori, ku na Likolobida, ku na Nhlahla Ngulele, ku na Exxon Juma, ku na Shanduka Ntimbani na Buti Msoja and General K. No, va kombisa ku ni khensa nseketelo wa n'wina eka ntirho lowo xonga swonghasi. Hosi a yi mi endli hi tintswalo. Vaseketeri va hina, ku hava Xirimani handle ka n'wina. Ku hundza 30 wa malembe hi ri swin'we ku ta fika namuntlha a hi matlangwana. Ni khensa swinene nseketelo wa n'wina. God bless. Okay, xi oh, print media, electronic media xikan'we na Gaza Analyst, a hi yeni mahlweni hi kurisa xigaza xa ka hina. Guys, mi swi voni ndhawu tsa loko Gaza Analyst hi katsiwile na hina ti-YouTubers. Hi fike njhani na? This is strange. For the first time ever hi na musi hi acknowledge-iwa. Ha khensa swinene Dr Joe Shirimani, ha khensa swinene ku va na hina mi hi acknowledge-ini. I think it's the first time ne ka cover, as far as I'm concerned, and the big artist. Okay, ha khensa swinene, ha khensa swinene. Yeah, laha ni nga va rivala, mi nga va mi swi tiva leswaku ni na n'wina eka hinkwaswo leswi ni swi hanyaka eka vuyimbeleri. Tiphineni hi album, inkomu. Wa very very swa twisisa ku hava ku everyone a nga kota ku va a tsariwa la, hi ku na limited space and stuff like that. So hi leswo ho hi ta hi kha hi yimele na album. Loko ku ri amukeza mi subscribe, a ni ta kombela mi tlika subscribe. Seven. Jump.